Унӑн аллисем ылтӑнран хаклӑ. Николай Теплов хирург 35 ҫул Етӗрне районӗн тӗп больницинче вӑй хурать. Ун пек ӑста специалист ҫак тӑрӑхра ҫукпа пӗрех. Ҫулӗпе илсен тивӗҫлӗ канура пулсан та тухтӑр кулленех ҫынсене сыватма васкать. Операци пӳлӗмӗсенче ӗҫ вӗҫленнӗ. Николай Теплов хирург хӑйӗн иккӗмӗш килӗпе паллаштарать. 35 ҫул ҫынсене ҫӑлса хӑвараканшӑн кашни хатӗр-хӗтӗр тӑван пек. Николай Иванович пурнӑҫ тӑршшӗпех Етӗрне районӗн тӗп сыватмӑшӗнче вӑй хурать. Ҫуткасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер ачаранах сумлӑ професси пирки ӗмӗтленнӗ. Пирӗн ман ҫемьере, пирӗн ҫемьере никам та медицинпе никам та вӗренме кайман. Мана пӗлесшӗнччӗ вара шкулта вӗреннӗ чухнех чир-чӗр мӗншӗн пулнине. Штамм пулса каяҫ, мӗнле пулса каяҫ, ма ун пек пулать тесе. Ҫавна пӗлесшӗнччӗ питӗ лайӑх. Малтанхи ҫулсенче тухтӑр кивӗрех ҫуртра ӗҫленӗ. Юлашки 10 ҫул вара ҫӗнинче. Ҫулсерен техника вӑйланса пырать, ӗҫе хӑвӑртрах тума май парать. Тӗслӗхрен, ҫак рентген хатӗрӗпе 3-4 ҫеккунтрах ӑҫта мӗн сывӑ маррине пӗлме пулать. Ытларах Николай Теплов вар-хырӑм чирӗсенчен тата аварие лексе аманнисене операци тӑвать. Икшер кун канмасӑр ӗҫлесси те пулать. Ну, талкӑпӗ те пулать. Сахӑр сахӑртне килен те тӑваттӑччен ӗҫлепӗр. Каран еще дежурствӑсем пур. Дежурствӑсем еще юлапӑр ӗҫлемешшӗ еще тепӗр 20 сахатчен. Унччен пек пул. Унсӑр вӑл ӗҫсӗр пурӑнаймасть эп. Ӗҫлемесӗр мӗн те пулса тумаллах хирургӑн. Ӗҫлемесен, паян ӗҫлемесен темскер ыран валли тата нумай пулать. Ҫавӑн пирки паян ӗҫлемелле. Хирурги уйрӑмӗнче выртакансем те Николай Иванович ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Людмила Григорьевӑнне талӑк каялла пӳсӗр каснӑ. Операци лайӑх иртрӗ, самочувствие хорошее, лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем килӗшсе ӗҫлени веҫех. Лайӑх. Бандажне чиксе ҫӳремелле? Бандажне илетпӗр. Илетпӗр. Да, кашни тунӑ чухне ҫыхмалла, выртнӑ чухне салтма юрать. Николай Теплов ҫак вӑхӑтра ҫамрӑк тухтӑрсен темиҫе ӑруне ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Кулленхи йывӑр та яваплӑ тивӗҫ пачах ывӑнтармасть, тет сумлӑ тухтӑр. Мӗншӗн тесен кашни кунах ҫынсене сывлӑх парнелет е пурнӑҫне ҫӑлса хӑварать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.